Ағбының спорт үргізінді республиканың национальный спорт көрмінеріне чарылған екінші фестиваль ерті. Аны пүлідек Россиының конституция күнің палғылыстырғанар. Анзы пілтістік, пістің хазны дапырайчынар, тең правылығылар. Хазық шықтысқа тартылыстызан, прайзын тегінестірше, пазы анығылыстырша. Республика де прежде сазра шунер шуртовше. Вот улар де спин иртшипс фестиваль хайде курес аргам же та стопшилер танстшипс хайде псен шун псен шунан хайде спорт полган. И вот мы де марагла силер прайзы арала силер и кюрче что хнер не ме марг барше. Данный мужун без контупс утапос познан урунузах пасха мероприятия. Да. Пухата пексы копкизики геннер, аны нужен шамексы фуар. Хакасионың спорт көрімнері көнізінің чүртісінің палғылыстығылар. Оқчаның чечен атқыны ары чылынларға паза аңнергі полшын. Арғым жатасты полғыны, чылғы маларыны ұрықтанының палғылыстығы. Топитың ұстары, читігі сақыстық болчалар. Тасқат жатқанар, күресшелер, паза ағыз тартыс жатқанар, постарына көз қосшалар, сімірке салт жатқан қылықтарын дейтшалар. Масрестлинг оған, ексі спорт, мәгі позыны конкуртур, и көбізіні ергізеу конкуртур, ол көздір күмок күштік арық. И оқуғызғаны официальный вид спорта. Бұл фестивальный кінжі бөгіні Хакас жерінді жұртық жонырны пістің кейбірлері пісінің таныстырып, ынық жұртысқа епте кейір парбызары болча. Телекейді барсатқан хорғыстар бұл сұруға, хайық саларға олымық күстөпшелер. Анан ар спорт байрамында болғаны сай халық бірікістері өткін арылысшалар. Олы қарбыстырды бірай сұнға кейірігі керек болча. Анан ар мен прайзын күйінгі үлігінің алқыстыпшем. Прайлары спортқа тартылзынар, чейтсен ойынларға кірзінар оқ. Иде күндозы барған байрымынға алты спорт көрімі керілген. Анда аймақ жастығы арылысшаларға постың күзін сынап көрірге оңдай болған.